Shwmae pawb, Cadan ap Thomas fan hyn. Jyst eisiau dymuno Dydd Gŵyl Dewi hapus i bawb yn Aberystwyth, y cylch ehangach ac ar draws Ceredigion. Gobeithio eich bod chi wedi ffeindio ffordd o, o ddathlu a mwynhau'r diwrnod yma yn, o dan yr amgylchiadau. Dyn ni gyd yn gwybod y, y geiriau, gwnewch y pethau bychain, ond maen nhw'n fwy perthnasol eleni a dros y flwyddyn diwethaf nag nhw wedi bod erioed. Ac os ydych chi'n un o'r bobl yna sydd wedi gwneud rhywbeth bach neu mawr i, i helpu cymdogion, helpu pobl sy'n byw'n gyfagos i chi, diolch yn fawr iawn, achos mae cymaint fwy o bobl yn gallu, wedi bod yn gallu goroesi'r pandemig hwn oherwydd y cymorth a'r caredigrwydd mae pobl yn ein cymunedau ni ar draws y wlad wedi bod yn dangos at bobl sydd yn agos atyn nhw. Felly, fi'n gobeithio allwn ni barhau i, i ddangos yr un ysbryd yna o garedigrwydd a chydweithio yn y flwyddyn i ddod hyd at diwedd y pandemig hwn a, a thu hwnt. Diolch yn fawr.